Бүгүн сахасыра информационный бери күнүскү тахарытын көрөгүт студияга Татьяна Филиппова улалибин. Бучаска. Республикага эби 11 оюр баһарын булулар. Алдан таатта амма бүлүү жаңы өлөхмө сунтар улустарыгар баһар утары күйрдүлүгү жахал салганар. Чурапчылар бурдугу туарахта культураны кото хыхтыра. Улус кахайстыбалара саңа техниканы туттулар. Току огоймақ әреллеғ доғыры саңа сақалды қанал көрі өтшілерін культура мұна сыңялан паркатығыр күмет артта. Аспыт Суққаға Республике үрдінен 212 гектар еннеғ 11 ойыр бахарын болулар. Бәғаға 17 гектардағы 6 көжі үйіні ұмылдардылар. Бұ күнге барыта сүрбет 4 ойыр бахарын қаптатарға күйі ұраллар. Оту сабатутуга 600-тан тақса кейі 412 техника үләлер. Етенне 16 көтер алы туханалар, 5 біртөлі жону ағылығы малы салы тахар. Өрібіл күн ардағы түхірір сөмілет сумтар Мирне Ленске ұлыстарғар үләләді. Алдан таатта амма білі жаңы өліқіме сумтар ұлыстарғар бахару тары күйірділігі жағал ұлылан тұрар. Онтон ханалас луугар түт сирге ойурумаяр. Жер бастыки киз жоппен электригер уот көжү битин болулар. Сухал ихтинеринен билигин онно сүйстен тақса кихи уоту умылар асылжар. Бахар түрдюн ағыз гектар сиресие бит. Тыға уот турар кутталлах кем сағланыгыттан улуска алта бахар белетенне. Бахар би түт бахар регистрасиялы апыт. Иллера күн этингнақ. Это вот сухие грозы тюхендер. Миске тюет бахар такы бута. Онтон бу хасырда натурогунан эки бахар эргейдилер, локализация билдердилер. Билген 100 бахарга олами локализация кетебит. Бу то в течение дня. Онна ол төрдүскө. Мене ханалас гарнистатыгар бар. Бехиттан арақ. Олейен ол мене ханаластан дополнительно якут лес ресурс тэрлті үлэхеттері трахтарда. Онна үлэхеттерден баранар эллер. Республика үрдінен 106 ЛЖ-тігер газ келдірәрі материалны көмені тұтта. Тұста қойу білмерете анал байыны жайы күттілағар кені чугас жонуғар көріллер. Байыз төріп бүті 100-310 кехи санаторийга курортка әмтенер өйі білі тұханна. Маны сәрге 270 ағыз кехи қа саллат, әчейі ұлан көрдірінер сіргерті ерге көмілістілер. Бұқұрдық байыны жайы күттілағтарығар кенелер жек әргеттірігер көмі тегеген бұспатқа ұтылар. Үлілі болу кейінерігер 316 кехи көмі ұлла, 1930 үйе бұл байыстар бәйлері 204-дөңіз кенелер жекергеттерін чіленлері. Бұл жанақ саныттан 109 кехи саңа үйерағы ұлыға барда, 1936 кехи қа үлі местетін бұлан бәрілінне. Бегі республика бұтығар анал байынай жайы күттілі ақтарын онына кенелер жекергеттерін өйір жағалылар, отымна ақтық салханан бара тұралылар. Чурапчылу хугар бурдугунан онна ғынан жарықтан арқа хайысты баларығар саңа техникалары тұттардылар. Республика онна улу сөйе білінен, сүйіхі әбі ахалғын білімне әхін программатын етінен 5 қахайысты ба ұмтызы ауын 2 тарақтары, 2 қахайысты ба бурду күхар, онна 1 қахайысты ба престир техниканы ұлла. Бұ тос қолынан ағыз сыл ұстатай әлбек үлі барда, ол егер материалыны техническай базаны бөғір көттілер, бағыналарға ұғы сирин ені кәңәте, күрі қаха тұттылар. Маны тағынан ұлысқа үхі сылын сирия пилотный бірек түхі болар. Бұл қайсы өт, онша ғыл болы, тұғынан әвес үгітінен, осан бұрдық үйіндер етінен жарықтында өт, өр ғылла өту өт, адналетканан да жарықтына өт. Бұл 106-ға үхілақ бұт, үхі өт бүтен тұрар. Онна бұл ғаңа техника кәлен бағынаға күйіс көме болу өземет әрәлбі дұлған. Илдар Ханайсы Николаев Котуглу Линге Федеральный университет ректоры Анатолий Николаев ғытта көрісті. Бағалық спорт ойнуларғар университет объекттері бәлемнерін тула кепсетті. Ректор үлі болжоғыр барани хәрін бәлемнені үрдік тағымнағын ігітінерді. Университет сәтті опсайығар 616 сәтті сақсыз 900 корпустарға ғылжыттар түйен олыр оқтыра. Онтон сүрбе 10 ақсыз 17 корпус волонтердарға, культура тәрәхінегер күттачыларға ананыға. КФН онна юна стадион спортивный салаларгар спортсменнар эрчилдер белемненер сирдере болуға. Айсен Николаев бесыйын 10 күнігер гери өрмөнү бүтерерге үлі қамытын контролурга сурдақтады. Онтон Азия оғылырыны роттыр иккердыларын ағы спорт оңюлара болара чугахан, бәрібиерке итікурдық күйірді, барабытылысы бірседе әтелі салаячылақ координационный себекке биектер төхі бәлемнәқтерін көрділер.
Күрәктеге болар, уна спортсменнер түхәрә ғыр сирдерен болғымтығы ұлылар. Күн бүгін әлбәқ орағай сілеге сеппет, сұрықтыр түміктен әнерелдер. Салаячылар мұньяққа күрәктеге кәмегер құттал суық болудың қаачы тағымынеме отчоттатылар. Кирилл Бычков, әпетнеге сүгер жон әбиектері күннеті кәриен, үләні қытаны контролға туталларғар сұрдақтады. Москваға ВДНХ-ға 5-8 павильонға Ақсыз Азия олырын кіттілі ақтырын таңағын сабын білігіндерділер. Тәрияетшілер қаллан күйеға, сүджиялар от күйеға, волонтердар аранжывай көстюмі кәте ақтыры. Жұрыт үхілгеға мәтәлілер ұратыларын, ойуларын, жарғаларын әмек өндірділер. Кіттачылар Серге ойула, сақалы бәлелек, күхіл үрін көміз баронсы мәтәлілері төстерігер жоғындық кәте ақтыры. Онын омық оғылыры төрет бәлелер бетін желергер үлде баран, сақа сирен жоны ұлжығым сағын көрсі өтін өйдіу саны сылжыға. Көрсі үйге көректі хитерияетшілері, олимпиада чемпионлары, Москватағы спортивный әрелілер ұсқолатын итилләтшілері қытынылар. Золотая медаль символизирует первое место и демонстрирует высочайший уровень спортивного мастерства. Чемпионы, завоевавшие золото, могут с гордостью носить свою медаль. И пусть она станет символом их спортивного успеха. Если я уже получил медаль, значит, я уже достоин этого. То есть я уже молодец, и это круто. Вообще надо стремиться только к золотой медали, но попасть в призы тоже надо что-то сделать. Очень много чего нужно сделать. Поэтому каждая медаль все-таки она важна. Маяға күйі артығы монумены чөлігер түхерейінің мәңі қаңылас ұлығын бағалыға Дмитрий Тихонов ұлықтағы жағалыптаны үләні ұйтар тәрелті бірістебетелдерін күтті көрсен білісті. Монумен қапыталының өрімені әхіл ұлы күйі ағуғын сылығар түміктен еқтәк. Оны тәңі таптал көлітшетігер үлі екес түхімеға ұйтылдыға. Бұйылғы жылға сүрін өттін үміріті өқтірі, етеніне Майынскай ұлыса солығар саңа спалы тілге өқтірі. Бұланына құләне бұй саңата Александр Романов салаячылақ ұмқа тірілді оңыруға. Баядерка спектакли бүтін Россиятағы 11-іс түгілін болбыт стерхтен балет бестебәлін етінен көрдірділер. Бұтғыру саға сірін кітары үксесі бәстәқ. Ан басты кітін бігігі дойды бұтығар түрден сыланыра түгір толыр бұттыра. Бестебәлге Улахан онна Мариинскай театрдар, Касаткин онна Василев атырынан классический балет театра, Новосибирскай дағы онна Башкирскай опера, Астана балет онна Беларуси Улахан театра кытталлар. Хореографический искусство үрдік тағымын көрдірер бестебәл бесыйын хәтті күнігердері болар. Қасысты түгілім болар оттан ол ғылайы нар үшіпі артыстар көлелер арағына театрдан. Там бо бойел була на ме пастигаларин калеллер бар овен нене атыттарада. Антам бо байдарканы була на мен бороло уже дохтаталарован. Оғай маққа тоқы ден сақалығы бастықы оға ханалын білігінерділер. Культура оны сыңялан паркатығыр бұл бұт үйрілі әқтірі әңгі жүкілскай кірішанныра тұғырға мұхынылар. Алтығынан сюжеті көрек қайын. Оғай Махмантанала үдіекен доғырдыңна Сергех Аргыстанна мұдырай сіргеттеннем. Тоғы ден аттақ ол канала түгірік суқы тоқтобықы көстін кенчәрі үтчаққа керені саңаны кепсияған. Білден тұрам бұз, оғылар бұд, оңна омық бұд, сақатылар сөппәтін культурата бар болдың деген оғылар, оңаттан түрек бүттер, әбәлер, әхәлер, бияқа көміл әлілері болдар. Дүйі күйіз болалары болылар дейін бағасын алба. Бұ каналы күні бұға қолырдығар, оғылығығар, қолбан туралары болылар дейін. Бағасын албын тердеқпін бұғарауын, өтчіғына ұмық бұл сүден семелен берес оғады. Оғылырғы анамыд канал оның норуат кескілігер бөғы далағыны кебігейіған. Тұрымнанмыд үлі сақасырігер үйінер көлуенеға туғыланмыд сылғам, жын чақшы туылбыта екібік суалталағы. Әдер олар анимационны дизайнер иделіктір, кімдер оны наға шой бұл тоқы болуын, айттау аптақ күйіс болуын ойылықтырын ұрынныр. Беге қырачанлар бұтығар бұл бүйіні бұрағыне біліқті тұрылдар. Тоқы канал программата ұра сұрдық жарылықтақ. Манны тұлбастанмыд итенне сақалын ұйтшалын, оны ағаяқ ақсанақ норуаттыр тұлларынан ойылықтар тақсалар. Сайдым Савинов тоқы саңатын инетін қуалығын иетінер бет Сергех Волчан. Тоқы тебенетте оны үтуе майгылақ герой дейір. Нар, үйері көті хүджар, кене табарыстырын. Овусы бүлір, редактордар бәйлері беремен ұрылыр, оны ол беремен қас сиерен ұспейдір бұнан қайыбын, қаңарабын.
Шалхай көстюлях ойулуктары тағынан редактордар аралжытар уанна цайынырар берейлері білімнелер. Ол егер оғылар бейлерем, қанны туақ бол бұтын сонынларға кепсияқтыры ипсияқтыры. Уже через несколько дней в Якутске и Бердикистяхе начнется финальный этап спартакиады школьников «Спортивные якутяне». Мультиктары дағаны, кинелері дағаны, передачалары дағаны, сақатылығар бәйлерін түрәуіт тылларынан саңаран, иңерен білселдерігер сөптіақ кеханы бұд. Итинник бирден бир Сергех Берии ойулу көк экранга тоқтоба көсі болын оғылар иелерін ағаларын күтті ұмсығы ұйықтыры. Сақалы қана арылығыдыттан ға еребей джек әргенден самай сәбілер мультиктар бұд. Тағы-тағы күлінчік дейді. Тоғы оғы канала сақасырын үтімен әлбәқ ұғылығыр қолбонын кенчәрі көлуінеға сырдық суолу түстәдін. Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, Чекускай. Сақасырын миллион олықтауға болбыт Саина Нуфриева бастықы күректі хетігер кітынна. Алмастақ крайға бейдігер дері састақ оғыларға түргеннік сылылан бетігі боларға күректі хетірейділер. Алты ұйдырыттан бір састыргар дері қамалик 19 қырачан оғы олықтыргар бастықы күрақтығыға күтіндіңлар. Сәтті метрі кәмеддіғ субырғаннан үнен қырачанлар елін келін түйістілер. Бігі бүйін күрақтығы бітін оғы онна джекерген хылғаранан оңырды бұд. Онна джекерген ұлақын өребілері ден федеральный проекты чәрчетінен оңырды бұд. Көрігі күрді күрді әғалбәк жекерген күттағы жыр, бұл көрдір өртігі де бігі бейдері білдері еңір бұпыт. Онына бұл маңнық тәрәхінер жекергеттерге үрді әғін тірегіне дәрәбіттен оны көрдір өрейті. Олы сентерейіне бігейлі күрекқа республике олықтауғын мүліен ақсаңы тер дебіт Саина Ануфриева әне күтінна. Кені білеген 11 ұйдағ. Для именно для маленьких, чтобы когда на вот юрине, баста курахта хиви полла, он бери бы тогда ротон, а голор курду торабот тут успака, когда хама хатир, силар, мама, папа, дир, дай, дай, вот так ралан, идти, энгин день билер, олин, пока, пока, привет, дарабалгар, он на ладушки ли. Бәрт сәргеқ тәрәхіні Мирной ұрыйуының социальны политика управленията терен ұйдар. Сыллата қырычанлар көріқтерігер күтті ачық саны әлбәне әр. Буаты Алмастақ қырай ұлық тоқтыры маңдық тәрәхіні кәріқсейлерін туғылуыр. Анна Василева, Сақа телевиниеті, Мирной. Күніскі соның мұт әтеніне кәфірге кірсе қадері.